Адыгэм диӏэщ зэфӏэкӏ куэдкӏэ Тхьэр зэта хуабжьу лӏы щэджащэ, ӏутӏыж Борис. Литературэм и лъэныкъуэ псори къэзыгъэӏэкӏуа тхакӏуэ, журналист, бзэщӏэныгъэлӏ, художник, скульптор, псо дыдэри жысӏэнкъым, дыхунэсынкъэ? Псэуху и напщӏэ телъа и къуажэмкӏэ къыщыщӏэддзэнщи, ӏутӏыж Борис Къуней и къуэр зыщыщыр Зэрэгъыжт. Зэрэгъыж жаӏэху, занщӏэу сигу къокӏыж Борис и къуажэгъу Темыркъан Юрэ хуитхауэ щыта гушыӏэрыгъафӏэ усэ цӏыкӏур. Зы цӏыху щэджащэ къыдэкӏыну адыгэ къуажэ къэс къалэн Тхьэм къащищӏащи, зылъэкӏынум ящыщ фыхъункӏэ дылъэӏуэнщ. Зэрэгъыж къуажэм я къалэныр Темыркъан Юрэкӏэ зэщӏащ, адрей къуажэхэм къыфхуэнэр Зэрэгъыжыпхъу къэфшэнращ. Хьэуэ, тӏуащӏэу, уеблэм нэхъыбэжу зэщӏа хъуат Зэрэгъыж къуажэм и къалэныр цӏыху щэджащэу къыдэкӏам теухуауэ. А гушыӏэрыгъафӏэ усэ цӏыкӏур хужыпӏэ хъунут езы ӏутӏыж Бориси. Дэнэ здынэмысар, сыткӏэ зэрымыфӏар? Тхакӏуэу Тхьэм къыщигъэщӏакӏэ а къалэныр зэщӏа хъун теухуауэ сыт Борис къытенар? Къызытенар лъэпкъращи, лъэпкъми кӏуэ пэтми нэхъ къыщӏыхьэурэ макӏуэ тхэщӏа цӏыхум и мыхьэнэр. Борис и гуащӏэдэкӏым и мыхьэнэр дэркӏэ, адыгэхэмкӏэ зыхуэдар зымыщӏэм къедгъащӏэу, зыщӏэм иджыри зэ игу къэдгъэкӏыжу а псор къытхуэӏуатэмэ, дэри ди нобэрей къалэныр гъэзэщӏа хъунущ. ӏутӏыж Борис зыхалъхуар зауэ лъэхъэнэт. Мэжэщӏэлӏагъэкӏэ гъэнщӏа сабиигъуэт и сабиигъуэри. Цӏыкӏу дыдэу щӏидзащ колхоз губгъуэм щылэжьэн. Еханэ классым щӏэсурат мэкъу еуэ балигъхэм я сатырым щахэувам. Зэрэгъыж къуажэм дэт курыт еджапӏэр къиуха иужь, Борис дзэм къулыкъу щищӏащ илъэсищкӏэ. Минрэ щибгъурэ хыщӏрэ ещанэ гъэм къыщыщӏэдзауэ хыщӏрэ еянэ гъэ пщӏондэ щӏэныгъэ нэхъыщхьэ щызэригъэгъуэтащ абы щыгъуэм иджыри Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым зэхэту щыта тхыдэмрэ филологиемрэ щадж факультетым. Университетым щыщӏэсам щыгъуэ тхэт, къызэрыщӏэкӏымкӏэ, Борис. Стенгазет щӏыныр и къалэнт, сурэт ищӏыфти, кӏэщӏитхэнухэри езым и ӏуэхужт. Ди ӏуэрыӏуэтэдж, филологие щӏэныгъэхэмкӏэ доктор Гъут ӏэдэмрэ ӏутӏыж Борисрэ зэдеджат. Псо дыдэри мыхъуу, ӏэдэм Борис теухуауэ итхыжа статьяхэм языхэзым къыщихьа гукъэкӏыж кӏэщӏ къыжысӏэну сыхуейт. Зыгуэрым общежитие пэшым ӏэдэмрэ Борисрэ щӏэсхэу тӏуми зыгуэрхэр ятхыу, ауэ ятх пэтми зрагъэтӏылъэкӏыу зэрыщытым теухуауэ зым адрейм шэч хуищӏыжти, ятхахэр къызэкъуахри зым итхам адрейр иригъэджащ. Иужьым, куэди дэмыкӏыу, Борис къытезгъэхьэщ, и тетрадым итахэм щыщ рассказитӏ къыхэтхри, адыгэ кӏэзетым схьауэ щытащ, жи ӏэдэм. Къыщесӏыхым щыгъуэ темыгушхуащэурэ къызитами, ар кӏэзетым нэхъ набдзэгубдзаплъэу кӏэлъыплъ хъуат. Пэж дыдэу си рассказ къытехуэ хъумэ, жиӏэу. Апхуэдэурэ зыкъом дэкӏауэ си Борисым письмо ӏувыфӏ къыӏэрохьэ редакцэм къикӏыу. И тхыгъэхэр трамыдзэу къыхурагъэхьыжауэ арат. Къыщӏытрамыдзам и щхьэусыгъуэрат гъэщӏэгъуэныр. Илъэс ӏэджэ дэкӏауэ наӏуэ къызэрыхъужамкӏэ, рассказхэр зыӏэрыхьам иджыри къэс зыми имыцӏыхуа апхуэдэ тхакӏуэ ӏэзэ щыӏэнкӏэ шэч къытрихьэри, кӏэзетым традзэн темыгушхуахэу арат. Гъэщӏэгъуэнтэкъэ? Иджы Джэрыджэ Арсен и гукъэкӏыжхэм щыщу. Арсен тхакӏуэщ, журналистщ, ӏутӏыжым дэлэжьащ, Борис щеджа лъэхъэнэм ари университетым щӏэсащ. Дыщыпсэу фэтэрыр студентхэм я зекӏуапӏэ уэрамым тетт. Студентхэм я закъуэт. Туфлъэ лъэдакъэ лъагэхэм я тӏыркъэ-сыркъэ зэпымыужым къытфӏигъэщӏт ди щхьэгъубжэ лъахъшэ цӏыкӏумкӏэ зэрызэ тӏорытӏэ блэкӏын хуейуэ къалэм хъыджэбз дахэу дэсым пщэрылъ щащӏауэ. Абдежырауэ къыщӏэкӏынт Борис и уэрэдыгур япэу къыщыушар. Пщэдджыжь гуэрым дыкъэтэджат дзапэ уэрэд къришу. Къэбэрдей уэрамым утехьауэ уэ урокӏуэр, псори къэптхьэкъуау, туфлъэри мэпсалъэ тӏыркъ-тӏыркъ-тӏыркъ, сигури мэлъалъэ дыргу-дыргу-дыргу. Уэрэдыр пэш бэнзэв цӏыкӏум куэдрэ щӏэбэмпӏыхьын хуэмейуэ Тхьэм иухауэ къыщӏэкӏынти, а зэманым цӏэрыӏуэ хъууэ хуежьа Уэтэр Толэ пщыхьэщхьэ гуэрым ди деж къыщӏыхьауэ зэхихати, и псалъэхэр къищтэри кӏуэжащ. Тхьэмахуи дэкӏатэкъым уэрэдыр радиом къиту цӏыхухэм зэпадзыж щыхъуам. Адэкӏэ Эльбрус тхылъ тедзапӏэм и унафэщӏ, усакӏуэ телъыджэ Ацкъан Руслан къыпещэ. Пщыхьэщхьэ гуэрым Къэбэрдей уэрамымкӏэ дыкъыдэкӏуеижт. Дызытепсэлъыхьым дыдихьэхауэ дыкъыздэкӏуэм, ипщэкӏэ уэрэд макъ къыщыӏуащ. Жаӏэр Борис и псалъэхэр зыщӏэлъ Къэбэрдей уэрамым теухуа и уэрэдырат. Щӏалэ гупыр къэсри къэувыӏащ. Зэран фыкъытхуэхъуу ди уэрамым щхьэ фытет, жари, дахэ-дахэу къемыдаӏуэ урысыбзэмкӏэ къытфӏэнахэщ гужану къытщыхъуа гупыр. Борис зыри жимыӏэу щытт, сыт щыгъуи хуэдэу пыгуфӏыкӏыу. ӏуэхур куу хъуну къыщысфӏэщӏым, Борис сеӏущэщащ. Мыбыхэм зыгуэр яжесӏэ хъуну? О, мыхэр адыгэщ, жиӏащ тхьэкӏумэ жану къыщӏэкӏа зы щӏалэм. Дыадыгэ къудейкъым, сыкъызэрыгъуэтыжащ сэри. Иджыпсту жыфӏа уэрэдым и псалъэхэри зытхар мы си гъусэращ, ӏутӏыж Борисщ. Щӏалэхэм зэуэ дыкъаухъуреихьащ, уи паспортыр дыгъэлъагъу, жари. Борис зэрыстудентымкӏэ щыхьэт тхылъым фӏэкӏ имыӏыгъыу къыщӏэкӏащ, ауэ ари ирикъуащ щӏалэхэм жысӏэр я фӏэщ ирихъуну. Арати, си Борису плъагъур къащтэри драдзейуэ щӏадзэ. Мо щӏалэшхуэр къаӏэпыхунурэ зыгурагъэудынущ, жызори сэри согузавэ. Ерагъыу къаӏэщӏэсхащ, дызыщӏэс фэтэрым нэс дашэжащ щӏалэхэм. Адыгэбзи къыджаӏащ, яхуэдгъэгъунуи къыдэлъэӏуащ. Къэбэрдей уэрамым удыхьау, уэ урокӏуэ псори къэпхьэхуау, ещхьу Сэтэней, пщащэхэм я лейр къытехьау дунейм. Туфлъэхэр мэпсалъэ тӏыркъ-тӏыркъ-тӏыркъ, уигури мэлъатэ дыг-дыг-дыг, щӏалэхэр мэлъаӏуэ уей-уей-уей, къызэплъэт зэ закъуэ дахэкӏей. Куэдым ящӏэкъым ӏутӏыж Борис Нартхэр ансамблым хэту адыгэ уэрэдыжьхэр жиӏэу зэрыщытар. Сыт хуэдэуи макъ дахэ иӏэт, зэрыжаӏэмкӏэ. Университетым щыщӏэсам фӏы дыдэу еджэти, стипендие хъарзыни къратт Борис. Ар щыхуримыкъуи, жьы хъуа и адэ-анэр къыдэӏэпыкъун хуейуэ зэи закъригъэщӏакъым. И ныбжьэгъухэм щӏыгъуу е ӏэфӏыкӏэ щащӏ фабрикэм, е гъущӏгъуэгу вокзалым вагон яунэщӏу щылажьэт. Абы щыгъуи тхьэусыхэ лъэпкъ ӏуэхум хэмылъу. Ехъулӏэныгъэ иӏэу университетыр къиухащ сытмэ ӏутӏыж Борис. Къызэриухыуи, а гъэ дыдэм ирагъэблагъэ Къэбэрдей-Балъкъэр щӏэныгъэхутэ институтым адыгэбзэм елэжьу щыӏэ секторым. Пщӏэ зыхуащӏ щӏэныгъэлӏу а институтым Борис щылэжьащ илъэс тӏощӏрэ тӏукӏэ. А зэманым къриубыдэуи къиухащ Щӏэныгъэхэмкӏэ академием хыхьэу бзэ щӏэныгъэхэмкӏэ Тбилиси дэт институтым и аспирантурэр. Сурэт щӏынми хуезыгъэсэн ирихьэлӏащ. Къэнжал уӏукӏэ къезыгъэщӏэфын Куржым къыщигъуэтри, абыи хуэижь зищӏыфащ. Дзэ къулыкъум ираджэным ипэкӏэ музыкэмкӏэ еджапӏэ щӏэсати, музыкэми хуэмыхей хъуащ, етхыж Гъут ӏэдэм. Тбилиси и кандидат диссертацэр щыпхигъэкӏри, филологие щӏэныгъэхэмкӏэ кандидату къэкӏуэжауэ щытащ. Къыхиха бзэ щӏэныгъэм ехьэлӏауэ ӏутӏыжым къыдигъэкӏащ монографие. Сборник щхьэхуэхэм, журналхэм статьяхэр къытрыригъэдзащ. Борис яхэтащ минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ ебгъуанэ гъэм Мэзкуу къыщыдэкӏа Адыгэбзэ псалъалъэ тхылъышхуэр зыгъэхьэзырахэм, минитӏрэ езанэ гъэм дунейм къытехьащ еджакӏуэхэм папщӏэ зэхалъхьа адыгэбзэ фразеологизмхэм я псалъалъэр. А тхылъ щхьэпэр зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏа щӏэныгъэлӏищым языхэзт ӏутӏыж Борис. Минрэ щибгъурэ бгъущӏ гъэм егъэджакӏуэхэм я щӏэныгъэр щыхагъахъуэу Налшык дэт институтым ирагъэблагъэри, лъэпкъыбзэхэмкӏэ, лъэпкъ культурэхэмкӏэ абы къыщызэӏуаха кафедрэм и унафэщӏу илъэс куэдкӏэ щылэжьащ ӏутӏыжыр. Зыпэрыува ӏуэхум хъарзынэу дихьэха, хэзэгъа пэтми, аргуэру лэжьапӏэхъуэж ищӏыныр къыхудэкӏат. Адыгэ тхакӏуэхэм я съездым ар зэдэарэзыуэ щыхахащ ӏуащхьэмахуэ журналым и редактор нэхъыщхьэу. А псом сэ псынщӏэ дыдэу сыкърикӏуа щхьэкӏэ, къэрал ӏуэхущӏапӏэ щхьэхуэм зы къалэн щигъэзащӏэу зэрыщылажьэм къыдэкӏуэу, тхакӏуэхэм я зэгухьэныгъэм и лэжьыгъэм Борис жыджэру хэтащ, щӏалэгъуалэм ядэӏэпыкъуу, тхакӏуэхэм я творческэ пшыхьхэм къыщыпсалъэу, жылагъуэ ӏуэхухэми хэтт, Хасэхэм, зэӏущӏэхэм, пэкӏухэм лъэпкъ культурэр къэӏэтыжыным, япэкӏэ гъэкӏуэтэным теухуауэ щӏэн хуейм щытепсэлъыхьт. И тхыгъэ хьэлэмэтхэр кӏэзетхэм къытрыригъадзэт. Радиомрэ телевидениемрэ я гуапэу кърагъэблагъэурэ къыщагъэпсалъэт. Хьэщӏэщ тележурналыр илъэсым щӏигъукӏэ ӏутӏыж Борис тхьэмадэу иригъэкӏуэкӏати, абы елэжьахэри телевизор еплъхэри хуабжьу дыхуэарэзыуэ щытащ, итхыжат тхакӏуэ, журналист Кӏурашын Бетӏал. Ар ди хьэщӏэщым сыт и лъэныкъуэкӏи зыщиужьауэ и фӏыгъуэ дыдэ лъэхъэнэт. Абы щыгъуэ телевидением щылажьэ гуп Бахъсэн драгъэблэгъауэ, унагъуэм я нэхъыжь зи ныбжьыр илъэс пщӏейм щхьэдэха тхьэмадэр дыгъуасэ хуэдэу хьэщӏэщым еплъауэ къыщӏэкӏри, абы ӏутӏыж Борис щытхъуу хужиӏауэ щытам щӏэи гъуни иӏэтэкъым. Хэтхэ ящыщми, мис а щӏалэм адыгэбзэ ещӏэ, Тхьэм хущӏигъэхьэ, иухат тхьэмадэм и псалъэр. Литературэм ехьэлӏауэ жыпӏэмэ, ӏутӏыжым и ӏуэхущӏафэхэр мыпхуэдэурэ зыщхьэщыбгъэкӏ хъунущ, усэ купщӏафӏэхэр, новеллэ гъэщӏэгъуэнхэр, гущӏагъщӏэлъхэр зыфӏища гупсысэ кӏэщӏ хьэлэмэтхэр, гушыӏэ, ауан зыхэлъ тхыгъэ шэрыуэхэр, пародиехэр, эпиграммэхэр, памфлетхэр, анэдэлъхубзэм, театрым, литературэм теухуа публицистикэ тхыгъэхэр, сабийхэм яхуитха усэхэр, сонетхэр, Ауэ ӏутӏыж Борис нэхъ къызэрацӏыхуу щытар драматургыущ, цӏэрыӏуэ зыщӏари и пьесэхэрщ. Драматургием и жанр псоми щылэжьащ ар. Сценарийхэм нэмыщӏкӏэ я нэхъыбэу усэбзэу зэхэт пьесэу щэщӏым нэс итхащ. А пьесэхэри зыхуэкӏуэ жанр теухуауэ трагедиехэр, драмэхэр, комедиехэр жыпӏэу бгуэш хъунущ. Литературэм пыщӏауэ ар ӏэщӏагъэ зыхуэхъуа щӏэныгъэлӏхэм, тхакӏуэшхуэхэм, усакӏуэшхуэхэм зэдежьууэ зэрыжаӏэмкӏэ, драматургие жанрыр псом нэхърэ нэхъ гугъущ. Драматургымрэ театрымрэ гурэ псэкӏэ зыр зым и дэӏэпыкъуэгъуу щызэдэлажьэм деж ӏуэхур сыт и лъэныкъуэкӏи йофӏакӏуэ. Арат къэхъуар ӏутӏыж Борисрэ ди Къэбэрдей драмэ театрымрэ я зэхущытыкӏа теухуауэ жыпӏэмэ. Ар къыщыхъуари Борис и япэ трагедиер адыгэ театрым щихьам щыгъуэщ. Тыргъэтауэ трагедием ди драмтеатрым и адыгэ гупым къащыхуеджам, ди актер Болэ Мурат абы щыгъуэ жиӏэжауэ щытат, едэӏуа псоми егъэлеяуэ ягу зэрырихьар, хэлэжьыхьыжти, зэгъэзэхуэжти, теӏэзэщӏыхьыжти, зыри хэмылъу занщӏэу ягъэувын хуейуэ артистхэми худсоветми здэарэзыуэ къыздащтауэ зэрыщытар. Абы щыгъуэ Борис и ныбжькӏэ илъэс щэщӏрэ щы щэщӏрэ плӏым итурат. Мыкӏуэдыжын фӏыщӏэрэ щытхъурэ къыхуихьауэ щытащ-тӏэ Тыргъэтауэм ди адыгэ театрым. Автобускӏэ къуажэхэм къикӏыурэ къакӏуэт цӏыхухэр. Ахэм жаӏэжым театрым къэмыкӏуэхэри къришэлӏат. Еплъахэм яӏуэтэжам къыдэкӏуэу кӏэзетхэр, радиор, телевидениер тепсэлъыхьт, телепостановки ящӏат. Лъэпкъ пьесэфӏу фӏыуэ ягъэувам, ар зей лъэпкъым и артистыфӏхэр зыгъэджэгужам, лъэпкъ хьэл-щэныр псом нэхърэ нэхъыфӏу сэтей къыщохъу, жиӏэгъат Станиславскэ Константин. Зэтехуат псори, пьесэм и фӏагъри, актерхэм я лъэщагъри, зыгъэува режиссерым и ӏэзагъри. Дэ щӏы дыхуейщ. ӏэмал имыӏэу щыткъым. Лъэпкъ псоми тхьэхэм хухахащ псэупӏэ, ущӏеплъэкӏын щымыӏэу нэгъуэщӏ. Ущоуэр! Ущоуэр! Хъуакъым щӏыр гуэша зэхуэдэу, армыхъумэ къыплъысынтэкъым мыпхуэдэу дуней жэнэтыр щыухуар. Хуэфащэу къысфӏощӏ а дыщэ лъахэр зызей лъэпкъым. Хэку зыхуэфащэр ар зыхуэхъумэнурщ. Бий лъэщ къыптеуэм синдхэм сыт фхуэщӏэнур? Тхулъэкӏыр зыхуэдизыр пщӏэну пфӏэфӏмэ, еупщӏ уэ скифхэм, жыжьэ умыкӏуэфми. Хъумпӏэцӏэджитӏым я зэпеуэныгъэм къаплъэным къыхуэгъуэткъым хэту лӏыгъэ. Атӏэ а хъумпӏэцӏэджым тегушхуэным сыт лӏыгъэ щӏыхилъагъуэр а къаплъэным? Пщэдей нэгъуэщӏым къапхъуу иубыдынум делэм и закъуэщ нобэ блэкӏыфынур. Пщэдей къэхъунум тхьэхэращ щыгъуазэр. Нэхъыбэм мащӏэр хэгъуэщэжи хабзэщ. Щӏыр тхьэхэм я ӏэдакъэ зэрыщӏэкӏрэ а щӏыкӏэм тетущ гъащӏэр зэрекӏуэкӏыр. Апхуэдэу псори къыпщымыхъу зывыбжьэ. Псы цӏыкӏури псышхуэм къохъур щыхэкӏыбжьэ. Зылъэкӏым зылъэмыкӏыр пэлъэщауэ, къысфӏощӏыр зэи фэ фымылъэгъуауэ. Дунейр езыращ зэрызэхэлъыр, къарум щӏефыкӏыр къарууншэм и лъыр, щынэр къагъэкӏри тхьэхэм ар яшхыну ираущтыж итӏанэ дыгъужь иныр. Дыгъужьыр щираущтыр, ахъумэ цӏыхур. Арщ цӏыхухэм я псэукӏэрикӏ. Зыр зым ещакӏуэу гъащӏэр ирахьэкӏыр, къакӏухь псэ зыпыт псоми хьэ дзэкъэну, япэ умыпхъуэм зэпхъуэм ухэхуэнущ, ауэ къопхъуэнум упэмылъэщынум къэпхъуэныр зыщ. и лъапэм уебзеинырщ. Минрэ щибгъурэ пщӏей гъэм Тыргъэтауэр политолог, публицист Къумыкъу Мамдухь хьэрыпыбзэкӏэ зэридзэкӏри Щам къыщыдэкӏауэ щытащ. Абы щыщ пычыгъуэ франчыбзэкӏэ зэдзэкӏауэ Париж къыщыдэкӏащ. Иджыри минрэ щийрэ пщӏейрэ етӏуанэ гъэм зэрыпьесэу урысыбзэм къригъэзэгъащ Къуэдзокъуэ Хьэсэн. А урысыбзэ вариантыр Мэзкуу щагъэлъэгъуащ Къэбэрдейр Урысейм зэрыгухьэрэ илъэс щиплӏрэ тӏощӏрэ тхурэ щрикъум ирихьэлӏэу. Мис, сабийщ мэжейр си щӏалэр, Джэдэгъаз. Къэдасэу и анэр куэдрэ езэшауэ. Тыргъэтау, ауэ мес къокӏуэж. Пщӏыхьэпӏэ дахэ гуэр слъэгъуат сэ, ауэ сӏэщӏэгъупщыкӏри бзэхыжащ. Ар дауэ? Борис и пьесэхэм къытращӏыкӏа спектаклхэр щагъэлъэгъуащ Адыгейми, Къэрэшей-Шэрджэсми, Абхъазми, Дагъыстэнми, Осетиеми, Къалмыкъми, Мэзкууи. Ди лъэпкъэгъухэр щыпсэу хамэ къэралхэми пщӏэ щигъуэтащ абы и пьесэхэм. Минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ еханэ гъэм Дамэлей пьесэм тращӏыкӏа спектаклыр Тырку къэралыгъуэм щыщу Истамбыл, Къайсэр, Османие, Мерсин, Гёксун къалэхэм щагъэлъэгъуащ. Пщыхэм унафэ яхуэтщӏыну дэ къытлъысу. Къытлъысыр тщӏэрэ дызищӏысри тщӏэжу Къундетхэ дыбгъэдэтщ. Мыр лӏакъуэлӏэшти дэ дыпщти жаӏэу зыпамыдзу зэгуэр зэдэпсэуащ дэ ди адэжьхэр. Уей-уей, Къэбэрдей хэку жрагъэӏэфу я ӏуэхури зрахьащ. Мы сэ жысӏэнур уэим умыщӏ, Къетыкъуэ и къуэ. Дауикӏ, ар хасэрт щыжыӏапхъэр, ауэ ӏуэхум дэр-дэру дегупсысыжу щытмэ, ар хасэм нэмысынкӏи хъунут. Псоми хъарзынэу дощӏэ, Аслъэнбэч, уэ лӏыгъэу, акъылу пкъуэлъыр зыхуэдизыр. Дощӏэр уэ хэкур зэрыпхузехьэнур, пщышхуэм хэлъын хуей псори зэрыпхэлъыр. Ауэ уэ хуабжьу укъелъахъэ хьэл мыхъумыщӏэ. Фи лӏакъуэр зытекӏуадэу лъапсэкӏуэдыр Инал и къуэ псым къыфхэзылъхьэм. Дауи, ар уи дежкъым къыщежьар, уи дежи ар занщӏэу щиухыну къыщӏэкӏынкъым. Арщхьэкӏэ мафӏэ дызыхисхьэм уеплърэ ар нэхъри зыщӏэбгъэсту ущысыну уи щӏыхьым къекӏукъым, Аслъэнбэч. Хэт сэри? Сэ зыри зэщӏэзгъэсткъым. Зэщӏэстауэ щытыхэ мафӏэм си дамэгъур зыри химысхьу къегъэлыным и ӏэмалыр къэслъыхъуэу аркъудей. Хьэтӏохъущокъуэ Бомэт зыдэпщӏу ерыщагъым хэкур пшэрыхь хуэпщӏыныр уэ ныпхуэдгъэфащэу щытамэ, псоми зедгъэзын лъэныкъуи къэхъуным дежьэу дыщысынт. Арщхьэкӏэ ерыщи ерыщыжри зыгъэхыщӏэ акъылкӏэ Тхьэр къыпхуэупсащ, абыкӏэ уи бийхэм япэув. ӏейм къишэр ӏейщи, фи ӏуэхур нэхъеиж мыхъупэ щӏыкӏэ фыух мы пщызэзауэр. Лӏыжь мо хьэхэм я деж лъэӏуакӏуэ сыбгъэкӏуэн? Пщышхуэ Къетыкъуэ Аслъэнбэч лъэгуажьэмыщхьэу Мысострэ Хьэтӏохъущокъуэхэ я пащхьэ итӏысхьэмэ пфӏэзахуэу ара? Ауэ ӏэмал имыӏэу щыт лъэгуажьэмыщхьэу. Итӏани зым адрейм худимычыхмэ, лъыгъажэр мыухыжщ. Сэ Хьэтӏохъущокъуэ Бомэт мобы мо лъэужьейм худэсчыхынуи? Лъэгъуа Къетыкъуэ Аслъэнбэч мобыхэм? Щыгъэт, Щолэхъу, йумыгъэлей. Иджыри абы сэ сынэсакъым. Жыӏэгъуафӏэщ ар уэркӏэ, худэчых. Борис адыгэ ӏуэрыӏуатэр къигъэсэбэпу, абы нэмыщӏыжкӏэ тхыдэ документхэр, пасэрей тхыгъэжьхэр, къэхутэныгъэщӏэхэр тегъэщӏапӏэ ищӏурэ блэкӏа лъэхъэнэ жыжьэм теухуа драмэхэр, трагедиехэр итхащ. Сценэм и ӏэмалхэм фӏыуэ хищӏыкӏыу, бзэ и лъэныкъуэкӏэ къулеягъэу адыгэбзэм хэлъыр егъэлеяуэ кууэ зэрищӏэм ищӏыӏужкӏэ тегушхуауэ, зэрыхуейм хуэдэу къигъэсэбэпыфт. Драматургиер къызэрежьэрэ псоми зэдыжаӏэ талантым нэмыщӏкӏэ сценэ хабзэхэр авторым фӏыуэ ищӏэн зэрыхуейр. Ахэри Борис и ӏэрылъхьэт. Абы нэмыщӏкӏэ, Борис артистхэм я ӏэзагъыр здынэсри ищӏэт, режиссурэкӏи хузэфӏэкӏым еплъыжт. Псалъэм папщӏэ, Эдип спектаклыр щагъэув, Борис, Севгъэплъ, схузэфӏэкӏынум щыжиӏэм щыгъуэ, Теувэж Сулътӏан пиубыдакъым, атӏэ зэрыхузэфӏэкӏкӏэ дэӏэпыкъуащ. Теувэжым иужьым итхыжарат. Борис зыхэмызагъэ щыӏэтэкъыми, сщӏэт и спектакль щызгъэувкӏэ куэд зэрыхилъхьэфынур. ӏутӏыжыр ӏуэхум зэрыпэрытам и щытхъур къэӏуэтэгъуейщ, сыту жыпӏэмэ, сценэм деж щыӏэн хуей псэлъэкӏэри зэтригъэуват, псори зыхэмызагъэ усэ хужьым артистхэр къеджэуи иригъэсат. Сэ сырежиссёр-постановщикыу щыта щхьэкӏэ, бзэм и ӏуэхукӏэ мис апхуэдэ лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏат Борис. Актёр, режиссёр Къубатий Мухьэмэд гу зэрылъитащи, Борис къигъэщӏ образхэм я сэфэтым ихьэт, я фэр зытрикъуэт, я гупсысэхэр езым зытришэт, ящӏэн, ямыщӏэныр, яхъунщӏэныр и псэм хьэзаб телъу къипщытэт. А бэлыхь псоми хэта мо лӏышхуэр ӏэубыдыпӏэншэт, къэпсэлъыкӏэр зэрызэпащӏэ, зэрызэпэщӏахыр езыр зэрыхуейм хуэдэу фӏэкӏа къэбгъэсэбэпу идэтэкъым. Итххэм зыгуэр дэбгъэувэмэ е дэбгъэхумэ щхьэжэ щыхъут. Монологыр кӏыхьыщэ хъууэ спектаклым и темпоритмыр икъутэми, уеӏусу идэнутэкъым. Къимыдэкӏэ, Борис художникти, фащэхэм, щыгъынхэм я эскизхэр, программэхэр игъэхьэзырыжт, артистхэр зыхуеину реквизитхэр, ӏэщэ-фащэри, пащтыхь пыӏэри, актёрхэм я пщӏэхэлъ дамыгъэхэри, къамэ-бгырыпххэри, псори езым и ӏэкӏэ яхуищӏат. Апхуэдизкӏэ сыткӏи ӏэпщӏэлъапщӏэти, дыщэр и ӏэпэм пыщт. Урыс драмэ театрым щылэжьэну Теувэж Сулътӏан щраджэжам, сызыхуей пьесэхэр сывгъэгъэувыну щытмэ, сынэкӏуэжынущ, жери Эдипри урыс театрым зэдихьащ. Пьесэр зэзыдзэкӏын къалъыхъуэу щӏадзэри, езы Борис Яропольский Григорий и цӏэ къриӏуати, псори зэдэарэзыуэ Григорий урысыбзэм къригъэтӏэсащ. Апхуэдэ щӏыкӏэу урыс сценэми кӏуащ Эдипыр. Эдип спектаклым хэта актёр гупым республикэм и къэрал саугъэт къратауэ щытащ. Ауэ куэдым гу лъатакъым саугъэт зылъысахэм пьесэм и автор икӏи спектаклым и режиссёр ӏутӏыж Борис зэрахэмытар. Нэхъ мащӏэжщ щыгъуазэр апхуэдэу щӏэхъуам. Къэхъуауэ щытари мырат. А спектаклым роль нэхъыщхьэхэм ящыщ щызыгъэзащӏэ зы актрисэ саугъэт зыхуагъэфэщэну къагъэлъэгъуахэм яхэттэкъым, сыту жыпӏэмэ, зратын хуейр нэрыбгитхум щӏебгъэгъу хъунутэкъыми, мор а тхум хэхуатэкъым. Апхуэдэу щыхъум, ӏутӏыж Борис саугъэт зратынухэм къахэкӏыжри, ар хригъэтхэжауэ щытащ. Уи щхьэ цӏыхур еплъытмэ, уэ къыплъысын хуейр абы хуэбгъэкӏуэтэфу щытмэ, аратэкъэ-тӏэ цӏыхугъэ жыхуаӏэжыр? Тхьэ инхэу уэгур зи хэщӏапӏэ, мисыр, къэхъуащ къэхъугъэм я нэхъ ӏейр, емыкӏум я нэхъ икӏагъэу нэхъ хьэдэгъуэдахэр цӏыху цӏыкӏухэм зэребгъэлэжьыфыр псоми ди нэгум щӏэбгъэкӏащ. Абы иужькӏэ дунейр къэкъутэжыну си гугъат сэ, ауэ мис ар щытщ. Щытынущ икӏи емыкӏум есэжарэ зэпымычу зэфӏэкӏэр къыщагъэту, О, Тхьэ инхэр, дапщэщ мы дунеижьыр зэтес пщӏыуэ, цӏыхубэм щагъуэтынур нэплъэжыгъуэ, дапщэщ? Дапщэщ, о, Тхьэ инхэр! ӏутӏыж Борис щхьэкӏэ ар драматург-новаторщ, жери и тхылъым щетх филологие щӏэныгъэхэмкӏэ доктор, литературэдж, Борис и ныбжьэгъуфӏу щыта Бакӏуу Хъанджэрий. Новатор зыфӏащыр щымыӏа гуэр щӏэуэ къыхэзылъхьэфращ. Борис драматургием къыхихьэфахэм щыщщ, драматургым и пьесэм ремаркэ хуитх хабзэмэ, Борис а ремаркэри къемэщӏэкӏыурэ зэм пехьэжьэ, зэм пехьэжьэ псалъэ, зэми псалъэпэ е джэгу пехьэжьэ жиӏэурэ а ремаркэм зэрызэригъэубгъуар. Перипетиекӏэ зэджэ гъэпсыкӏэр щӏэуэ ди адыгэ драматургием къыхихьащ абы. ӏутӏыжым и пьесэхэм я сюжетыр щиухуэкӏэ игъащӏэкӏи зыхуэмыгъэфэщэну лъэныкъуэмкӏэ треӏуантӏэ. Нтӏэ, иджы дэр-дэрщ. Жыфӏэ, дауэ зэрытщӏынур? Сымыщӏэ мыгъуэ. Мыбы и ӏуэхур кӏыхь-лӏыхь хъумэ, хэтми зыгуэр дыкӏэлъымыплъу хъунукъым. Тфӏэфӏ, тфӏэмыфӏми. Тхьэ, дыкӏэлъыплъынкӏэ дыкӏэлъыплъын дэ абы, ауэ гъэгъуэлъамэ нэхъыфӏу пӏэрэт, жызоӏэ Беслъэн. Сщӏэ мыгъуэрэ, я нэӏэ нэхъ къытетынт ялъагъу зэпыту щытмэ, жызоӏэри аращ армыхъу. Унэм щыӏэжмэ нэхъыфӏщ, ауэ дохутырхэм сщӏэркъым. Дауэ пшэуэ зэракӏэщӏэбдзэнур? Емыкӏу хъункъэ? Тхьэ, сымыщӏэ мыгъуэ-тӏэ, дауэ зэрытщӏынур? Мы си гум тӏэкӏунитӏэ сыкъигъэбауэ хъуауэ щытамэ, тхьэмахуитӏ къудейт къысхуэнэжар. Апщӏондэху Е зыгуэру хъунт, е отпускым щыщу махуэ зытхух къысхуэнэрти, апщӏондэху адэкӏэ иджыри къыпезгъэщэнт, ауэ тхьэ ерагъкӏэ къыдэтхам путевкэрам зэрысщӏэнур сымыщӏэ. Уэлэхьи, сэри бэуапӏэ жыхуаӏэр симыӏэ-тӏэ иджыпсту. Жылэ тесэн дыухауи мокӏэ къыстрагъусэ, ӏэщыр къущхьэхъу изогъашэ, ауэдэу мащӏэ хъурэ ар? Алмэстым щӏэкӏыжам зэрызищӏари плъэгъуа? Ар абы иужькӏэ дядэм къыпхукӏэлъыплъын гугъурэ? Уэрей лъэмбытӏ къичу къыпхукӏэлъымыплъын сэ ар фӏы дыдэу соцӏыхужыр. Аслъэн къыкӏэлъыплъмэ, сыт щӏэмыхъур? Е, Аслъэн. Хъунукъыми. На, щӏэмыхъунур! Хъунукъыми ара щӏэмыхъунур. Фэр хуэдабзэу сэри лэжьапӏэ сыӏутщ. Исай! Сыт-тӏэ иджы тщӏэнур? Ди напэр текӏакъэ мор мопхуэдэу? Аракъэ? Цӏыхум къытхужаӏэнур сыт? Цӏыхум къытхужаӏэнур сыт? ӏутӏыжыр адыгэ литературэм и классикщ. Псэу щӏыкӏэ классик зыщӏари драматургие тхыгъэхэращ. Классикэм хуокӏуэ и Тыргъэтауэри, и Дамэлейри, и Эдипри, и Кушыкупщри. Сыт классикэм ахэр щӏизагъэр? Лъабжьэ яӏэщ, пьесэ къэс ӏуэхугъуэ къыщиӏэтам гупсысэ ин къызэщӏиубыду щытщ, лъэхъэнэкӏэ къаубыд теухуауэ илъэс минищкӏэ зоӏэбэкӏыжри, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм нэс къосыж, къимыдэкӏэ нобэр къыздэсым зи унафэ яхуэмыщӏ, яхуэщӏынкӏи фӏэщщӏыгъуей проблемэхэр къыхощ. А проблемэхэри адыгэхэм я закъуэ мыхъуу сыт хуэдэ лъэпкъми хуэпхь мэхъу. И пэм щыщӏэдзауэ и кӏэм нэс утрамыгъэгупсысыкӏыуи узэтраӏыгъэ. Езым итхахэм нэмыщӏкӏэ, пьесэ зыбгъупщӏи ди лъэпкъ театрым адыгэбзэкӏэ яхузэридзэкӏауэ щытащ ӏутӏыжым. Ауэ пьесэу итхам и нэхъыбэр комедиещ. А комедиехэм япэ къихуэу Борис пшыналъэ нэтыныр щигъэхьэзыру щытащ радиом, артистхэу Щэрмэт Людмилэрэ Иуан Владимиррэ ирагъэкӏуэкӏыу. Абыхэм ӏутӏыжым Гушыӏэ махуэ апщий пьесэр къахиӏущӏыкӏыжауэ жыпӏэ хъунущ, етх Бакӏуу Хъанджэрий. Демократхэр къыщыунэхуа гъащӏэм ди къэралым къыщыхъуауэ щытар псоми фӏыуэ ящӏэж. Толъкъун къэукъубеям зэдихь цӏыху цӏыкӏур кӏэрахъуэу утыку къинати, псэукӏэ яӏэ хъуам дыхьэшхэну хэлъыр мащӏэт. Ауэ зэман дэкӏауэ псори зэпыболъытыжри, ӏутӏыж Борис и комедиехэм къыщигъэлъэгъуа ӏуэху бгъэдыхьэкӏэр къызыхихар гурыӏуэгъуэ мэхъуж. Пэжу пӏэрэ, ярэби, едгъэлеиӏуауэ пӏэрэ ди персонаж гуэрхэм я къежьэкӏа-къекӏуэкӏыкӏар дыхьэшхэрыӏуатэу къыщеттхэкӏыжкӏэ? Хэмыту пӏэрэ абыхэм ещхь мы ди гъащӏэм? А упщӏэ игъэувам езым жэуап иретыж. Куэдкӏэ нэхъ къэтщтэнут апхуэдэу къыщӏэкӏыжамэ, а ди персонаж зэкӏэщӏэшахэмрэ ахэр зыхэт ӏуэхугъуэ мыфэмыцхэмрэ яхуэдэ лъэпкъ ди гъащӏэм ущримыхьэлӏэу щытамэ. Ауэ ӏуэхушхуэракъэ, гротескрэ гиперболэ къэгъэщӏынымкӏэ ди зэманымрэ дызыхэт гъащӏэмрэ япэхъун комедиограф щыӏауи щыӏэнуи къыщӏэкӏынукъым. Мы дэ тлъагъухэм, зэхэтххэм, къыдагъэхъылӏэхэм щедгъапщэкӏэ, едгъэлеиӏуэ ди гугъэжурэ зыгуэрым къэдгупсыса гротескхэр мыгротескыжу, гиперболэу ди гугъахэми апхуэдагъ лъэпкъ яхэмылъыжу къыщӏокӏ. Мес, псалъэм папщӏэ, Жьэмыгъуэ, Хьэжмуд, Хьэфотэ, Чэфыжьокъуэ сымэ. Зыкъэзгъэщӏар згъэпцӏа, народ цӏыкӏу. Джэд цӏыкӏум хуэдэу уӏущащэрэ, щынэ цӏыкӏум хуэдэу уӏущагъыу укъэзгъэнэнти, а укъызыщӏаша бжьым ущӏэзмыгъэувэж. Тхьэм ухущӏигъыхьэ, Хьэжмуд, ныщхьэбэ укъызэрытхуеблэгъам щхьэкӏи упсэу, Беслъэн. Уэлэхьи, сэ сыкъемыблэгъа, хъыджэбзыжь цӏыкӏу. Сыкъеблэгъэжауэ ара? Ар дауэ? Дауи щхьэуи хэтщ. Догуэ, мы телестудиер Шэбэтӏыхъу Хьэжмуд зэрейр пщӏэрэ уэ? Тхьэ, апхуэдэ лъэпкъ сэ. Атӏэ умыщӏэу щытмэ зэгъащӏэ. Мы телестудиер зэрыщыту нобэ щыщӏэдзауэ Шэбэтӏыхъу Хьэжмуд къищэхужауэ ара? Сондэджэрыныр лъэпкъ кӏуэд къызэрыкӏын ӏуэхущ. Ущӏэдыхьэшхыни ущӏэгъыни зэхэлъщ, жари, дыхьэх ящӏын гуращэ яӏэу театрым щагъэуват Борис и гушыӏэхэри, ахэм ягъэгупсыса гуэрхэри щыӏэнри хэлъщ, ауэ гушыӏэр гушыӏэу къэнэжа мыхъумэ, абы щхьэкӏэ зызыщӏэжри зэгупсысыжри цӏыху цӏыкӏум къахэкӏауэ гу лъитакъым езы Борис. Гу лъыдмытэж щхьэкӏэ хэт ищӏэрэ, нэхъыбэ щыщӏэныгъэр ди деж къыщынауэ къыщӏэкӏынщ, ауэ мурад нэхъыщхьэ диӏам тепщӏыхьмэ, зыгуэрхэм заригъэлъагъужу, заригъэщӏэжу, ягъэдыхьэшхри, ягъэгузавэри, я пӏаскӏуэри зэщӏэту щытын хуея спектаклщ ахэр. Флъэгъуа, мыхъуауэ хъуар и щхьэщ зыхуихьыжар. Сытмэ, нэпсым къызэпырыдыхьэшхыкӏыу е дыхьэшхым къызэпырыгъыкӏыу щытын хуеяр хъуакъым, ауэ шумэданэр, унагъуэ ихьа нысэм шумэдан къом кӏэлъырагъэхьыжу щытар Борис и гушыӏэм дэкӏуэдами, е а гушыӏэм и къежьэгъуэмрэ шумэданэхэм я кӏуэдыжыгъуэмрэ зытехуами хэт ищӏэн, ауэ зыханащ. Азалыхь щэнейрэ нысэ къашащи, щэнейми гукъанэ къыхэмыкӏыу къэмына. Азалыхь абы лъандэрэ загъэгусауэ си пщӏантӏэ къыдэмыхьэж ӏэджэ щыӏэ. Сыт на жыпӏэр зиӏысыр? Азалыхь щыӏэ, ӏэджэ. Пхъуантэ щхьэкӏэ зигъэгусауэ си дей Пхъуантэ щхьэкӏэ къэмыкӏуэж. загъэгусауэ илъэситӏым щым хъуакъым. Ар сыт къэхъуа мыгъуэр сыт ей? Мис! Сыт къэхъуар? Уи пщӏантӏэм иукӏащ, мис! Дунейр щӏэпкъутэжа уи нысэм къысхуигъэфэща щэкӏыр слӏощ. Мыр си нэгу Слӏощ, сэ нэхъыфӏ схуэмыфащэу арат? Хьэмэрэ сэ езгъэхьа щэкӏыр здэсхьын сымыгъуэтыжу арат? Нэгъуэщӏ мыхъуми езгъэхьар и ныкъуэ къысхурагъэхьыжын хуеякъэ? Сэ сыт си лажьэр? Уи цӏэкӏэ къагъэхьа пхъуантэр ныпхуезгъэхьыжауэ аркъудейщ. Укӏакӏэу укъэнащэрэт уи лажьэ пщӏондэ, сыт щхьэкӏэ уэракъэ спискэ зыщӏар? Мыр благъэ гъунэгъухэм ящыщщ, мыбы нэхъ ӏыхьэ хуэфащэщ жиӏэу иту. Сыт мыгъуэ зэрабг? А спискэм япэ дыдэ итар уэракъэ? Нтӏэ, ситамэ, дэнэ здэщыӏэр? Слӏощ, сэ сымылъэгъуауэ пӏэрэ уэ къыпхуагъэхьэжа ӏыхьэр? М? Алыхьу, дыкъэзыгъэщӏауэ дызыгъэлӏэжын лъэбакъуэ фи унагъуэм къизмычэн афӏэкӏа сэ пщӏэи щхьэи щызимыӏэкӏэ. Сымыщӏэ сэ сыт. Нэгъуэщӏ мыхъуми, а си унагъуэм щӏэсым зы пщӏэ гуэр иӏэн хуеякъэ? Апхуэдэу жумыӏэ Тхьэм щхьэкӏэ дэ ди Тхьэм жумыӏэ жыхуэпӏэр зиӏисыр. Сыт щхьэкӏэ? Уэ уи тхьэмадэм сызэришыпхъур уэ пщӏэртэкъым. Сэ нэмыщӏ нэгъуэщӏ шыпхъу абы зэримыӏэр умыщӏэжу арат? Хэтыт сэ сяпэ ищын хуеяр Дадус, Дахэ цӏыкӏу? Азалыхь ибогъэлей. Уа! Зэтепӏэт, зэтепӏэт, мы уи тӏуалэр упсэлъэну жьэ пщӏэтыххэкъым. Хъунщ, кхъыӏэ, уигу ирихьауэ къыщӏэкӏынщ уэ къыпхуагъэхьыжа щэкӏ, ы? Борис иужькӏэ ди адыгэ тхакӏуэхэм иджы пьесэ ятхын мэшынэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы къищта лъагапӏэм унэсыну тыншкъым, итхыжат Къэбэрдей драмтеатрым и артист пажэ Хьэмыку Жаннэ. Сытмэ, ӏутӏыжыр нэхъыщхьэу зыщӏэхъуэпсар мыхъуами, хуабжьу адыгэ театрыр къыдрагъэуеящ аргуэру а гушыӏэхэм. Жьэмыгъуэ, Хьэфотэ, Хьэжбарон, Чэфыжьокъуэ сымэ я цӏэ къудейри сыт и уасэт? А ролхэр зыгъэзэщӏахэу Тӏыхъужь Алий, Мэшыкъуэ Фенэ, Жьэкӏэмыхъу Кӏунэ, Дыщэкӏ Кӏунэ сымэ я джэгукӏар зымыщӏэж щыӏэу пӏэрэ? Уеблэмэ, мобы зызэрищӏ зигъэхьэфотэу жаӏэу апхуэдэ жыӏэгъуэхэри ежьауэ нобэми кърахьэкӏ. Ажэгъафэ джэгухэр фӏищыжри гушыӏэ пьесэхэр зыуэ зэридзылӏэжауэ щытащ Борис. Ажэгъафэ джэгухэм щыщт, псалъэм папщӏэ, гушыӏэ махуэ апщий, гушыӏэр гушыӏэщ, дыкӏуэм дылъэурэ. Дунейр театрщ, театрыр къэкӏуащ комедиехэр. Адэкӏэ Шамхьун и фызышэр, Гуащэмыдэ хьэблэр, Жьэмыгъуэ Африкэм, Жьэмыгъуэ Америкэм, Олигарх гуащэ, Хьэпэщыпхэ комедиехэр. И пьесэхэм хэт персонажхэм я теплъэхэр езым сурэту ищӏыжт, дэтхэнэ зыми и шыфӏэлӏыфэмрэ хьэлымрэ къыщыӏуэтэжа ремаркэхэри гуитхэжт. Борис итхыу ди театрым яхуихьа пьесэхэм мызу-мытӏу къахэкӏащ спектаклу ямыгъэувахэри. Ауэ а сценэм кӏуахэм щхьэкӏэ спектаклхэр зыгъэувам, абы щыджэгуахэм хуабжьу фӏыщӏэ яхуищӏу Борис итхауэ щытат. Сэри гуэныхьышхуэ къэсхьыну къыщӏэкӏынт си хьэрычэтым дыхьэшхэн и ӏуэхукӏэ театрым и берычэт къыхимылъхьауэ жысӏэмэ. Комедием и щӏопщыр дыхьэшхщи, абы и даущыр зыщхьэщымытыр ар комедиекъым. ӏутӏыж Борис и тхыгъэхэр гушыӏэм, дыхьэшхэным нэхъ теухуауэ куэдым къафӏощӏ, апхуэдэу теӏукӏащи. А гушыӏэхэр къыдэуеинкӏэ хуимыгъэфэщэххэу къыщыщӏа ӏуэхугъуэракъым ар. Борис зихуэдар и гушыӏэхэми къагъэлъагъуэ, ауэ гушыӏэхэракъым ӏутӏыж дыдэр дэзыгъэцӏыхур, и гущӏэм дизыгъаплъэр. Пьесэхэм къадэкӏуэу прозэм и жанр нэхъ цӏыкӏухэм щыщу рассказ, прозэу тха усэ, новеллэ тхынми хуэӏэзэу зыкъигъэлъэгъуащ ӏутӏыж Борис. Ауэ а и прозэм и фӏыпӏэр и новеллэхэрщ. Философиер и лъабжьэу новеллэ гупыфӏ иӏэщ Борис. Усакӏуэ, литературэдж, филологие щӏэныгъэхэмкӏэ доктор Хьэвжокъуэ Людэ гу зэрылъитащи, къыщыӏэта темэкӏэ зы лъэхъэнэ гуэрым емыхьэлӏауэ, ауэ щыхъукӏи, сыт хуэдэ лъэхъэни хэзагъэу. Борис и нэӏэ нэхъ зытригъэтыр и тхыгъэхэм хэт образхэм псэкӏэ ягъэвырщ, психологие и лъэныкъуэкӏэ къитӏэщӏрэ я гущӏэ уригъаплъэу. Прозэу тха усэри и мащӏэтэкъым, уеблэмэ прозэу тха усэ жанрыр ди литературэм япэу къэзыхьар ӏутӏыж Борисщ, жаӏэ ди литературэджхэм. Абы пэгъунэгъуу езым къигъэщӏыжа и гущӏэгъщӏэлъхэр-щэ? Езым и щхьэзакъуэ художественнэ дуней лъагъукӏэщ ахэр. Цӏыкӏуми лъабжьэ иӏэщ жыхуиӏэм ещхьщ, афоризм палъэщ. Усэм теухуауэ и гущӏэгъщӏэлъхэм Борис щитхарат. Усэр, ар усэ дыдэр пэжмэ, гум къытраш телъыджэ ӏуданэхэмкӏэ зэӏуащэ. Апхуэдэ усэхэр мащӏэщ, мащӏэ дыдэщ, гум къытепшыфынум хуэдизщ. Езы ӏутӏыжым фӏы защӏэу куэд къытришыфащ и гум, ахэм ящыщу иджыри гущӏэгъщӏэлъ зытӏу сыкъеджэнщ. Уи лӏакъуэм и лъагъуэ утеувэу лӏыжьхэм я цӏэ къипӏуэурэ къежьапӏэм нэс удэбжеижыфатэмэ къэпщӏэнт, дэтхэнэ лӏакъуэми ещхьу абы къуэпс кӏыхь дыдэ зэриӏэр. Уи адэм и адэм и адэжым адкӏэжкӏэ щыӏэу зэман гъуэзым хэзэрыхьыж ижь-ижьыж жыхуаӏэм къыщожьэ а къуэпсыр. ӏэджэу зэхэухуэна а къуэпсым и кумылэу псэ къыхэзылъхьа кӏаблэр къызыпкърыкӏар анэдэлъхубзэрщ. Зы гъащӏэм нэгъуэщӏ гъащӏэ къыпыхъуэурэ а къуэпсри абы и кӏаблэри уэ уи деж къэсащ. Атӏэми, уи быным анэдэлъхубзэр имыщӏэмэ, абы къикӏыр фи къуэпсым и кумылэр зэпыбупщӏыжауэ аращи, зэпыпщӏэжыну ухуежьэкӏэ къомыхъулӏэнри ӏуэхум хэлъщ, сыту жыпӏэмэ, гъащӏэр щыхьэт зэрытехъуэщи, адыгэбзэ ныкъуэ фӏэкӏа зымыщӏэ уи быным и быныжым адыгэбзэ щӏагъуэ ищӏэнукъым, абы и быныжым адыгэбзэ ищӏэжыххэнукъым. Адыгэбзэ зымыщӏэжыххэ щӏэблэр а къуэпсым кумылэкӏэ къыпощхьэхукӏри, илъэсищэ ӏэджэм къыкӏуэцӏраша фи лӏакъуэм и тхыдэбжэр уи ӏэкӏэ зэхуэпщӏыжауэ къыщӏокӏ. Пэжщ, зыкъомкӏэ тхакӏуэм сыт хущыщӏу щытми, сыт хуэдэ зэманми абы и гум илъыр тӏысу псалъэкӏэ ар къиӏуэтэфыныр ар насып цӏыкӏукъым икӏи-щэ зыкъомкӏэ мис мыпхуэдэ гупсысэхэр уи гум къыщизэрыхьым дей, ар щыптхам дей гузэгъэгъуэ гуэр угъуэт, абы абыкӏэ зыгуэрхэм уадэгуашэ уи гугъэжу, абыкӏэ зыгуэрхэр къыбдэгуашэнкӏэ ущыгугъыу. Апхуэдэ мурадкӏэ стха тхыгъэ кӏапэлъапэ цӏыкӏуращ мыхэр. Сыти жыӏи. Тхыгъэр зейм и цӏэр кӏэщӏэмытхауэ щытми, уздеджэ къудейм ар зэрыӏутӏыж Борисыр кърумыщӏэнкӏэ ӏэмал имыӏэу щытщ. Къозыгъащӏэри езым и тхэкӏэ зэриӏэжыращ. Борис фӏэкӏ нэмыщӏ зыми къимыгъэсэбэп псалъэхэр хэтыжу, гупсысэ зэкӏэлъыхьыкӏэми къуигъащӏэу щытщ. Зэригъэщӏэрэщӏэжыр-щэ? Карикатурэ гъэщӏэгъуэнхэр, шаржхэр ищӏт, ахэм кӏэщӏитхэж и эпиграммэхэр-щэ? Цӏыху дапщэм яхуитхат эпиграммэ, дапщэм шаржхэр яхуищӏат, ауэ нэхъ зэрихабзэти, шаржыр ищӏынти, абы эпиграммэри кӏэщӏитхэжынт. Хьэӏупэ Джэбрэӏил хуитхауэ щытар езыми хуабжьу и гуапэу куэдрэ игу къегъэкӏыж. Уо, Алыхьталэ, дыщыхъумэ уи нейм, уи жэнырыбзэм, лӏыжь узым, зауэм, нэгъуэщӏ мыхъуми, Хьэӏупэм и хъуэрыбзэм. Гъут ӏэдэм щхьэкӏи итхыр, Фызогъэцӏыху, мыр куэд зыщӏауэ иджыри ӏэджэр зи мурадщ, нарт эпос иныр зыщӏалъхьауэ бгъуэнщӏагъ щахъумэм и завскӏладщ. Къэӏуэтэкӏэ къызэрымыкӏуэкӏэ тха гушыӏэт и гушыӏэхэри, ахэр езым зэрызэхигъэкӏыжыра гъэщӏэгъуэныр. Гушыӏахуэхэмрэ дыхьэшхахуэхэмрэ, зи пащӏэкӏэ щӏэгуфӏыкӏ усэхэр, гушыӏэ хъуаскӏэхэр, усэ ткӏыбжьхэр, пӏэскӏугъэхэр, гушыӏэгъафӏэ усэхэмрэ хъуэхъу усэхэмрэ, юбилей гушыӏэрыхъуэхъухэмрэ сценарийхэмрэ, упщӏэрейрэ къэщӏэрейрэ я псалъалъэр. Мис а псалъалъэм ӏупщӏ дыдэу щыболъагъу Борис и гушыӏэ гупсысэкӏэр зыхуэдар. Щапхъэ зыбжанэ. Адыгэбзэр ар гуащэрэ нысэрэ иризэфӏэнэу фӏэкӏа къамыгъэсэбэпыж хъуным хуэм-хуэмурэ хуэтшэ къэралыбзэщ. Цӏыху, ар дунейр езым къызэримыгъэщӏам щхьэкӏэ зыкъутэжыну хэт псэущхьэ къупщхьэпей гуэрщ. Щӏакӏуэ, гъащӏэ блэкӏам кӏэлъащтэ щыгъыныгъуэщ. Дыгъуакӏуэ, щӏалэм и гур зыдыгъуа хъыджэбзщ. Апхуэдэ хъыджэбзым нэхъ гъэтӏысыпхъэ щыӏэкъым, зыщӏэгъэтӏысхьапхъэри лэгъунэрщ. Улахуэ, къуамытым, къуамытым, къуамытурэ, гугъапӏэр хэпхыжыпауэ къуата нэужь, бгуэшыжым, бгуэшыжым, бгуэшыжурэ, зыри къызыхэмынэж хэмыхъуэ-мыхъуратӏ гуэрщ. Уэрэд. Пасэм щыгъуэ псалъэ хэбдз мыхъуну яусу щытамэ, иджы зэрыщыту хыфӏэбдзэ хъун хуэдэу зэхалъхьэ усакӏуэ ӏэужьщ. Хабзэ. Зыщӏэн зымыщӏэж фыз лъэкъыцэ цӏыкӏу дэтхэнэми щыхуей меданым деж етӏысылӏэу къитӏэпӏ, зэрыхуей дыдэу зэхибзыхь, зэрыфӏэфӏ дыдэу зэхидыхь, дигу ирихь-иримыхьми зыщыттӏэгъэн хуейуэ псоми къытхудэкӏ иджырей лъэпкъ фащэщ. Хъунщ ар. Усыгъэ жанрым щыщу Борис усэм, сонетым, балладэм щылэжьащ. Философие гупсысэщ и сонетхэри, ауэ абы и сонет тхыкӏэм нэхъыщхьэу ди литературэджхэм халъагъуэр тхыдэ, жылагъуэ ӏуэхугъуэхэм къэбэрдей литературэм япэу сонеткӏэ къызэрыщыпсэлъаращ. Абы и закъуэ, сонеткӏи пӏаскӏуэт, сонеткӏи ауан ищӏт, узыщӏигъэгупсысыжу апхуэдэт. Псалъэм къыдэкӏуэу зы сыкъеджэнщ. Къысхуэгъэгъу уэ ди Тхьэу уэгур зи унапӏэ, Къысфӏощӏ къэунэхуауэ уэр нэхъ нэхъ лъагэж. Зи фӏэщ умыхъу къомым аращ ягъэлъапӏэр, Уэ къыпхуэпщӏылӏ куэдми абы зыхуагъэш. Зэшхэр зэлъимыхьэу хощӏыр зэжагъуэгъуи, Зэныбжьэгъухэр щӏакӏуэ кӏапэм трешэф. Цӏыхум я нэхъыкӏэр бегъымбар пщегъэхъури, напэм я нэхъ къабзэр фӏейкӏэ щӏегъэнэф. Дунейр апхуэдизкӏэ абы итхьэкъуащи, икъутэжыфынуми шэч къытезмыхьэж. Гури псэри нэри псори ихьэхуащи, зыхуимыт ӏэпапӏэ цӏыхум имыӏэж. Лӏыщӏэми пащтыхьми зызыхуагъэлъахъшэ Тхьэм и тхьэжкӏэ зэджэм и цӏэ дыдэр ахъшэщ. Мыр зэрыстхрэ зыкъом щӏащ, тӏэкӏуи усэ нэщхъейуэ къыщӏэкӏынщ, мыр ди анэр дунейм щехыжа гъэ дыдэм, а махуэ дыдэхэм стхауэ щытащ. Анэпсэ, ара зэреджэр. Гупсысэм гупсысэ кърохъуэ, гуузыр бгъэузым йотӏыхь. Анэпсэр быныпсэм къылъохъуэ, быныпсэр анэпсэм йопщӏыхь. Анэпсэр ар псынэщ, Ар псысэщ, ар псатхьэщ, ар тхьэхэм я тхьэжщ. А тхьэр тщхьэщытыхукӏэ тхуэусэу дэ сытри тлъэкӏын ди гугъэжщ. Анэпсэр тщхьэщыкӏмэ итӏанэ нэхъ щӏыӏэу мо дыгъэри къопс. Уэ псори бдэхуабэрт, си нанэ, Зэмыкӏури зэкӏу пщӏыфу ушхэпст. Гъэ плӏыщӏыр хэщӏауэ гъуэгуанэм Сэ гъащӏэм мыр хьэкъ къысщищӏащ, Балигъ цӏыхур щыхъур и анэр Дунейм щехыж махуэр аращ. ӏуащхьэмахуэ журналым и фӏыгъуэ дыдэу щыщытар Борис абы и редактор нэхъыщхьэу щылэжьа илъэсхэрщ. ӏуащхьэмахуэр литературэ журналу щыт пытми, жанрыщӏэщ зыхужыпӏэн фӏэщыгъэцӏэхэр къигупсысурэ гъащӏэр, цӏыхубэ псэукӏэр адыгэ лъэпкъым къазэрыщыхъур сэтей къищӏын, тхыдэм и бжэр абы хузэӏуихын гуращэкӏэ и лъэпкъэгъу куэд утыкум иришэт. Езыр дапщэщ ухуэзэми, и деж ущӏыхьэми, и нэгури игури къыпхузэӏухауэт къызэрыппежьэр. Гуапэу къопсалъэт, гупсэхуу къодаӏуэт. Апхуэдэ хьэл зиӏэр цӏыхушхуэхэрщ, етхыж тхакӏуэ ӏутӏыж Борис къыдэлэжьа Елгъэр Чэшиф. Дачэ щӏиӏэри абы зыщигъэпсэхунуратэкъым, атӏэ абдежи мо и пкӏыгъэхэм щелэжьт, гъущӏыр иупӏэщӏурэ сурэт къыхиуӏукӏт. Арат и зыгъэпсэхукӏэр. Дызыхэт ӏуэхугъуэхэм я зэхуаку къыдэсщӏыкӏыуращ ахэр, жиӏэт ӏутӏыжым пыгуфӏыкӏыу. Зэи зыми илъэгъуакъым ар ӏуэху гуэрым пэрымыту. Лэжьыгъэм пэрызыгъэкӏыфыну щытари сымаджэщ закъуэрщ. Ауэ къызэрыщӏэкӏымкӏи, абыи щытхащ. Уегупсысмэ, арагъэнт ар зыгъэпсэур. Профессионал фӏэпщыну хэхауэ художник ӏэщӏагъэм хуемыджами, сурэтми скульптурэми зрипщытауэ, пхъэм сурэт къыхибзыкӏт, гъуаплъэм, жэзым къыхиӏущӏыкӏт. Ищӏри ӏуэрыӏуатэм, тхыдэм щыщ лӏыхъужьхэм я образхэт, езым итха тхыгъэхэм щыщ персонажхэм я теплъэхэт. Ауэ езы Борис ищӏахэм щыщу нэхъыфӏ дыдэу илъагъуу щыта Тыргъэтауэр сибгъукӏэ щытщ. Иджыри минрэ щибгъурэ блыщӏрэ ещанэ гъэм Багъ Пётр си гуапэу изот, жери и щӏыбагъкӏэ тетхэжауэ. Мис а къыхиӏущӏыкӏа теплъэхэмкӏэ и тхылъ къыдэкӏахэр псори езы ӏутӏыжым игъэщӏэрэщӏэжащ. А и тхылъхэм хуэдэу игъэщӏэращӏэу щытащ ӏуащхьэмахуэ журналым и къыдэкӏыгъуэхэри. Ауэ сурэту ищӏри, жэзым къыхиуӏукӏри, пхъэм къыхигъэкӏри, псори зы стилым итт. ӏутӏыж Борис игъэлъэгъуа щӏэуӏукӏхэр зытеухуакӏэ гуп зыбжанэу зэхэбгъэкӏ хъунущ. Тхыдэ лӏыхъужьхэр, бзылъхугъэ образхэр, тхакӏуэм и тхыгъэхэм хэт лӏыхъужьхэм тещӏыхьахэр жиӏэу. Бэдынокъуэ, Сосрыкъуэ, Андемыркъан, Дамэлей, Кушыкупщ сымэ, нэгъуэщӏхэми, тхыдэ жыжьэм къыхэувыкӏа мы лӏыхъужьхэм уащыхыхьэкӏэ уэрэдыжьу зэхыбох абы къыдекӏуэкӏа лъэхъэнэ псохэр. Зэм нэщхъей уащӏ, зэми лӏыгъэрэ бэшэчагъкӏэ быдагъэ уи псэм къыхэзылъхьэ гухэлъкӏэ угъэнщӏ абыхэм. Ауэ уеплърэ уздыблэкӏым плъэмыкӏыу уи дамэхэр уагъэӏэт Борис къигъэщӏа образ уардэхэм, абыхэм гупсысэ шыщӏа къапкърыкӏхэм. Гъущӏ кӏапэр е пхъэ дакъэр апхуэдэу пхуэгъэпсэлъэн щхьэкӏэ узыхуейр гурыӏуэгъуэщ, ӏутӏыж Борис и ӏэзагъэм хуэдэ къыуитауэ уиӏэн хуейуэ аркъудейщ. Усакӏуэ, литературэдж Къэжэр Хьэмид итхауэ щытат. ӏутӏыжым и усэхэр, и пьесэхэр дэнэ къэна, и публицистикэр къомылъытэмэ, иужьрей илъэс щэщӏ-плӏыщӏым ди литературэр зыхуэдэ хъуар тэмэму уи нэгу къыпхущӏэгъэхьэнукъым. Тхакӏуэхэм ятх публицистикэр литературэм и зы лӏэужьыгъуэу къокӏуэкӏ. Зы ӏуэхугъуэ гуэрым пӏэщӏэгъуэкӏэ пэджэжын хуейуэ къылъыкъуокӏ иджы тхакӏуэм. И гум къеӏащ а къекӏуэкӏа ӏуэхугъуэри. Арщхьэкӏэ и ӏуэху еплъыкӏэр повесткӏэ е романкӏэ къиӏуэтэну апхуэдэ зэман иӏэкъым. Апхуэдэхэм деж публицистикэм мэӏэбэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ещӏэ, игъуэм жаӏа псалъэм и пщӏэр куэдкӏэ нэхъ лъагэщ. Апхуэдэ псалъэм ажалым цӏыхур къыщригъэлаи къэхъуащ. Ауэ тхакӏуэм и псалъэр щыпхыкӏыж зэмантэкъым Борис зыхалъхуар. Гушыӏэр фӏыуэ кӏуэт, ауэ ущиемрэ къыхуеджэныгъэмрэ щыщхьэдэӏух лъэхъэнэти, тхылъымпӏэм иту къэнэжа мыхъумэ, Борис и публицистикэм къыхигъэща ӏуэхугъуэхэм щыщу зыщӏэхъуэпсаи, зыщӏэлъэӏуаи, зы мащӏэкӏэ нэхъ мыхъуми зыри зэщӏа хъуакъым. Тӏэкӏу лъагэӏуэу ӏэбауэрауэ пӏэрэт, хьэмэрэ зэрылъэпкъыу къызэдащтэн хуей ӏуэхугъуэхэм зэрытетхыхьарауэ пӏэрэт? Абыхэм я нэхъыбапӏэр литературэм, искусствэм, анэдэлъхубзэм теухуа гупсысэт. Уи щхьэм, уи псэм мыгъуагъэ хуагъэхьыжу кӏуэрыкӏуэм тету дапхуэдиз ӏуэхугъуэ къыщӏигъэщат, яущэхуахэри, утыку имылъхэри хэтыжу. Зэрытепсэлъыхь щӏыкӏэр-щэ? Мыр проблемэщи, щӏапхъэр мыращ жиӏэ къудейтэкъым. Къэхутэныгъэ псоуэ къызэрокӏ иджы ар. А проблемэр къыщежьар, къыщӏежьэнкӏэ хуей щӏэхъуар, адэкӏэ дызыхуэкӏуэнур, а дэ дызыхуэкӏуа ӏуэху дыдэм зы лъэхъэнэ ирихьэлӏауэ щыта лъэпкъхэм хэкӏыпӏэу къыхуагъуэтар, сытмэ, егъэх къудей къыбжьдалъхьакӏэщ жыхуиӏэм хуэдэт и тхэкӏэр. Хьэмэрэ, минитӏрэ етхуанэ гъэм бжьыхьэкум и епщыкӏущанэ махуэм Налшык къыщыхъуауэ щыта зэрыхьзэрийм зи тхыгъэкӏэ пэджэжын ӏутӏыж Борис фӏэкӏ цӏыху къахэкӏакъым ди тхакӏуэхэм. Ар журналист ӏэзэм и нэщэнэу итха статья лъэщт. Ярэби, щыуэн щхьэ къытхэкӏа, къытхэмыкӏын щхьэкӏи сыт щӏапхъэ, хэт зэдэӏуапхъэр? А упщӏэм и жэуап лъыхъуэу ар здынэплъысар умыгъэщӏэгъуэн плъэкӏынкъым. Гупсысэу къыщыӏуэтам я пщӏэр ноби зыкӏи къэмылъэхъша. Адыгэ тхыбзэм теухуауэ и статьям зэрыщыжиӏэщи, лъэпкъыр иджырей гъащӏэм дэбакъуэу, иджырей дунейм екӏуу, адрей лъэпкъ пэрытхэм къакӏэрымыхуу щытын щхьэкӏэ, тхыбзэ иӏэ къудей мыхъуу, а тхыбзэм зригъэужьу, анэдэлъхубзэм зэфӏэкӏыу иӏэ псор къыпкърихыфу, лъэмыкӏыну я гугъахэр Къаригъащӏэ зэпыту щытын зэрыхуейм шэч хэмылъу нэхъыбэрэ тепсэлъыхьыпхъэщ, нэхъыщхьэращи, а ӏуэхум хуэижьхэр телэжьыхьыпхъэщ. Щӏэн хуейри, зыщӏэн хуейр хэтми, зэрыщӏэн хуейри адэкӏэ гурыӏуэгъуэ дыдэу къытхузэпкърех. Къафщти феджэ. Театрым теухуауэ иджы. Театрым къыщӏэдзапӏэу иӏэри иӏэнкӏэ хъунури зыщ, пьесэхэрщ. Драматург уимыӏэмэ, абы пьесэхэри имытхамэ, режиссерхэми актерхэми уахуеижкъым. Шы ущимыӏэм деж уанэр сыту пщӏын? Лъэпкъ театрым нэхъ фащэ пажэу иӏэн хуейр дауикӏ лъэпкъ драматургиерщ. Лъэпкъ драматургием зиужьыныр абы театрыр къызэрыхущытым куэдкӏэ елъытащ. Дунейм зы лъэпкъ театр ехьэжьа тетуи тетауи си фӏэщ хъукъым езым хуэфэщэн лъэпкъ драматургие щӏымыгъуу. Пьесэм къыпхуеджэу хуамурадыр къыбжаӏэн щхьэкӏэ илъэсым нызэрыхьэс е нэхъыбэж текӏуадэмэ, ӏэрыӏэткӏэ къащта пьесэр илъэсипщӏ-пщыкӏутхукӏэ театрым щӏэфыхьу щӏэлъмэ, ягъэувын хуейуэ репертуарым хэхуа пьесэр ягъэбакъуэм ягъэбакъуэурэ сезон зыхыблкӏэ кърахьэкӏа нэужь щхьэусыгъуэншэу репертуарым къыхагъэщэтыжмэ, пьесэм и художественнэ фӏагъыр абы Театрым къыхуихьынкӏэ хъуну фейдэм тращӏыхь зэпытурэ екӏуэкӏмэ, дауэ театрым узэрыдэлэжьэнур, и драматургием зэрызиужьынури? Апхуэдэу Щоджэнцӏыкӏу Алий, Кӏыщокъуэ Алим, Шортэн Аскэрбий, Къардэнгъущӏ Зырамыку, Нало Заур, Мыжей Михаил сымэ, нэгъуэщӏ куэдми я гуащӏэдэкӏым теухуа статья, рецензэ, эссе куэд итхащ Борис. Гулъытэншэу къигъэнакъым тхакӏуэ нэхъыщӏэхэри. Театрым и лэжьакӏуэхэм, артистхэм яхужиӏэни иӏэт. Радиом, телевидением щылажьэхэм дежи нэст, хэт теухуауэ тхами, зи гугъу ищӏым и гуащӏэдэкӏым нэхъыщхьэу, гу зылъытапхъэу хэлъу хилъагъуэрат зытетхыхьри. Апхуэдэххэурэ къекӏуэкӏ гъащӏэм и тхыгъэхэмкӏэ пэджэж зэпыту къекӏуэкӏащ ӏутӏыж Борис минитӏрэ еянэ гъэм и бжьыхьэкум и тӏощӏрэ еянэ махуэ пщӏондэ. Апхуэдэ къыщыхъур закъуэтӏакъуэххэщ. Ауэ Борис дунейм ехыжа иужькӏэ ар зигу щӏэмыхьарэ, ар зи жагъуэ мыхъуарэ цӏэкӏэ фӏэкӏ зымыцӏыхуахэми яхэтакъым. Уеблэмэ а гущӏыхьэм пэджэж тхыгъэ ятхын хуейуэ, а ятхахэри къытрырагъэдзэн хуейуэ къалъытэжу дапхуэдиз абы щыгъуэ кӏэзетхэм тхар, дапхуэдиз тхыгъэ иужькӏэ къыдэкӏыжар. Ягуми я псэми къабгъэдэкӏыу зэрытхар уи фӏэщ мыхъункӏэ ӏэмал имыӏэу гу хуабагъэ хэлъу апхуэдэ защӏэт а тхыгъэхэр. Тхакӏуэр зихуэдар щӏэх наӏуэ къэхъу хабзэкъым. Езы Шекспир дыдэм хуэфащэ пщӏэ игъуэту щыщӏидзар дунейм ехыжу илъэс щитӏ нэблагъэ дэкӏыжауэщ. ӏутӏыжыр псэу щӏыкӏэ ар зихуэдар къызыгурымыӏуа щымыӏауэ жыпӏэ хъунукъым. Ауэ бэм и деж ар дяпэкӏи нэхъ ӏупщӏ хъууэрэ зэрыкӏуэнум шэч хэлъкъым. Илъэс хыщӏрэ ирэ фӏэкӏ къэзмыгъэщӏа ӏутӏыж Борис и лъэпкъ мащӏэм хуищӏар къызэрупщытэфын зы пщалъи щыӏэкъым. Урысей Федерацэм и щӏыхь зиӏэ щэнхабзэм и лэжьакӏуэу щытащ ар. Езым имыщӏэххэу и документхэр ягъэхьэзырри къыфӏрагъэщат а цӏэр. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и цӏыхубэ тхакӏуэ цӏэ лъапӏэри минитӏрэ езанэ гъэ лъандэрэ зэрихьэт. Ар хэтащ Урысей Федерацэм и тхакӏуэхэм я зэгухьэныгъэми, журналистхэм я зэгухьэныгъэми. Ауэ ӏутӏыж Борис хуэдэу литературэм и лъэныкъуэ псори къитӏэщӏу, апхуэдизым я ужь ихьэу, хуэӏэижьуи зэфӏигъэкӏыу зы тхакӏуэ къытхэхъуакъым адыгэхэм. Ар зымыцӏыхухэм мыпхуэдиз щытхъур тӏэкӏу емыгъэлеиӏуауэ пӏэрэ жаӏэнри хэлъщ. Ауэ зыцӏыхуахэр я нэгу щӏэкӏа цӏыхухэм хоплъэж, зыхуэзахэм, ялъэгъуахэм, зи тхыгъэ яджа ди лъэпкъэгъухэм хоплъэжри, псори зэхуахьэсыж зэпашачэри, Борис хуэди, жаӏэжыф. ӏутӏыжым итхыгъат, Уахътыншэ фӏэпщыну гъащӏэм хэлъыр лӏам дыщӏамылъхьэу кӏэлъыпсэу гухэлъхэрщ. Куэдкӏэ Тхьэр зыхуэупсам и псэм хьэлъэу къытрилъхьэжри нэхъ мащӏэкъым. ӏутӏыжри абыхэм ящыщащ. Ауэ сыт хуэдиз лъэпощхьэпом ямылъэхъами, фэрыщӏагъ лъэпкъ хэмылъу жыпӏэмэ, абы и иужь дыдэ махуэм нэсыху хузэфӏэкӏ псори илэжьащ. Хуэмыщӏэу къэнар зыхунэмысарщ, етх Джэрыджэ Арсен. Апхуэдиз ӏэщӏагъэ зэубыдылӏауэ зи насып къихьауэ дуней псом тетари тетри зырызщ, къытехьэнури нэхъыбэну къыщӏэкӏынкъым, жеӏэ Бетыгъуэн Сэфарбий. Адэкӏэ Гъут ӏэдэм. Абыхэм ящыщ дэтхэнэ зыми узэрыхэзэгъэн талант Алыхьым къуимытамэ, дауи, уеджэ къудейкӏэ зыри къыпхэкӏынутэкъым, Ауэ Борис Тхьэр зыхуэупсахэм ящыщти, искусствэм и дэтхэнэ пкъыгъуэми и ӏыхьэ къыхих мыхъуу, и псэм щыщ хилъхьэфт. Гъэщӏэгъуэныракъэ, икӏи хурикъут. Шэч хэмылъу, усэ зытх дэтхэнэми, музыкэ зытх дэтхэнэми, сэ сщӏэ мыгъуэрэ художественнэ творчествэ жыхуаӏэм и ужь ит дэтхэнэми, ар зыгуэркӏэ абы къримыхуэкӏмэ, абы и псэм къримыхуэкӏым, и гум къримыхуэкӏмэ, Абы иджыпсту зыгуэр сэ къэзгъэщӏынщ, иджыпсту зэ зыгуэр стхынщ, ӏэмал имыӏэу жиӏэу тӏысмэ, моуэ къысхуэгъэгъу, ауэ моуэ пщӏэнтӏэпсымэ къызыкӏэрих ӏэужьщ абы и ӏэдакъэм къыщӏэкӏынури-щэ, лэжьыгъэм и мэ къызыкӏэрих ӏэужьщи, ар цӏыхум и гум къыбгъэдэмыкӏар гум нэсыркъым, абы къыхэкӏкӏэ, шэч хэмылъу, ар и гум кърихуэкӏыу, и псэм кърихуэкӏыу щытын хуейуэ сэ къысщохъу. Нало Заурт зытхар. Нэхъ бзэ къулей дыдэрэ адыгэбзэ дахэрэ зыӏурылъыр хэт? ӏутӏыж Борисщ. Нэхъ дахэ дыдэу и гупсысэхэр адыгэбзэкӏэ къэзыӏуэтэфыр хэт? ӏутӏыж Борисщ. Апхуэдэу адыгэбзэр бгъэбзэрэбзэн щхьэкӏэ сыт узыхуейр? Гупсысэ куукӏэ псыхьа щхьэ губзыгъэ. Сыт мыгъуэри и махуэ и бзэкӏэ емыджэжыфым, ар зыхэкӏыжыр, ӏутӏыж Борис и бзэм иригъэхъуэпсэжынут ар адыгэбзэм. Псом япэу сызэрылъаӏуэращи, фымыгужьей. А псалъэхэмкӏэ къыщӏедзэ и бынхэм тхауэ къахуигъэна уэсятыр. Уэсят къищӏыжахэм щыщт, щалъхуа жылэ я лъапсэжьым укъыдэплъмэ, плъагъу ӏуащхьэм фэеплъ щыхутрагъэувэжыну. Абы тетыну псалъэхэр. Ар къыхэщащ ӏутӏыжым псэу щӏыкӏэ тхылъу къыдимыгъэкӏа икӏи кӏэзетхэми журналхэми къыттримыгъэдза, ауэ къыщӏэна Гуащэпэж тхыгъэм. Ягъэзэщӏащ а уэсятри. Сыхуейт нэхъыфӏу щыӏэмкӏэ сызыхуэхъуапсэ си къуажэмрэ си къуажэгъухэмрэ къабгъэдэкӏыу зы мывэ ин дахэ абы и щыгум зэгуэр трагъэувэну, къуажэм удэту плъагъуу, мы псалъэхэр и ӏуплъапӏэ нэкӏубгъум тету. Мы мывэр езыр-езырурэ щащэу сабэ хъужыху щрыреӏэ икӏи ирефӏакӏуэ адыгэ лъахэр. Иребагъуэ икӏи зреузэщӏ адыгэ лъэпкъым. Иребзэрабзэ хуиту ди адыгэбзэ дахащэр. Сыхуейт а мывэм къыщхьэщыту дэкӏеин хуэдэу мэз кхъужьей зыбжанэ абы кърасэкӏыну. Моуэ ди къуажэ дахэм къыдэплъэу. Си адэ-анэмрэ си анэкъилъхухэмрэ я псэкӏэ гъэнщӏа ди лъапсэжьым, ди хьэблэм къыщхьэщыту. Сыхуейт ахэр сэр нэхърэ нэхъыбэу фэеплъ яхуэхъуну, зэгуэрым пьесэ зытестхыхьауэ щыта ди кхъужьеибэ дахащэмрэ ар зи нэгум щӏэту дунейм ехыжа ди нэхъыжьыфӏхэмрэ. Сыхуейт зы мащӏэ дыдэкӏэ нэхъ мыхъуми, а фэеплъым ди щӏэблэр гупсысэ лъагэхэм хуигъэушыну, хуиущиину. Сыхуейт сыкъыщалъхуа къуажэу зыхуэзгъадэ щымыӏэм ди унагъуэ лъэужьымрэ къуэпсымрэ зэи щымыкӏуэдыжыну. Си сабиигъуэри, щӏалэгъуэри щесхьэкӏа, си адэ-анэр зыщӏэлӏыкӏа ди унэ цӏыкӏур бгынэжыпауэ къэмынэну. Сыхуейт си бынхэмрэ абыхэм я быныжхэмрэ абы зэзэмызэ къыщызэхуэсурэ ӏэфӏрэ гуфӏэгъуэкӏэ ягу дыкъыщагъэкӏыжыну. Сыхуейт а унэ цӏыкӏур си къуэшыжь Зэрамыкурэ сэрэ ди ӏэдакъэщӏэкӏхэм я репродукцэкӏэ гъэщӏэрэщӏауэ щытыну. Хъуапсэ и псэ кӏуэдкъым, жиӏащ пасэрейм. Ауэ щыхъукӏэ къытренэ а си хъуэпсапӏэхэр дунейм. Тхьэм и нэфӏыр зыщыхуэн мы дуней дахэшхуэм. Блэкӏам хуеплъэкӏыжыпӏэ иримытрэ щӏихьа зэпыту зы щӏыпӏэ кӏуэ дунейм. Зэманым нэхъ критик ӏэзэрэ шыщхьэмыгъазэрэ щыӏэкъыми, мис абы псори зэхигъэкӏынщ. Дызищӏысри, дызимыщӏысӏауэ димыӏэ мыхьэнэ зэттыжми. Аращи. Накӏуэ иджы, Гуащэпэж. А куэд щӏауэ сызыхуэбунэтӏ хьэршым. Дегъэплъ а къысхуэбгъэпса ахърэт лэгъунэр зыхуэдэм. Уэсятым щыщт урысыбзэкӏэ зэрадзэкӏауэ щыӏэ Борис и тхыгъэхэр къыдагъэкӏыжынри, ари хъарзынэу и бынхэм ягъэзэщӏащ. ӏутӏыжым и тхыгъэхэм хуэдэу и бынхэри быныфӏти, я адэм и щӏэиным и фэеплъу Борис и цӏэкӏэ фонд къызэӏуахащ, лъэпкъ драматургием хэлъхьэныгъэ хуэзыщӏыну зезыпщытын къахэкӏыу щытмэ, ахэм я дэӏэпыкъуэгъуу. Гъут ӏэдэм и псалъэхэр гум къопсэлъыкӏ. Дэ дымылъагъу ӏэджэми гу лъыдигъэтэжыфу щытащ Борис. Абы къыдэкӏуэуи, хуиту имыгъэбауэу жыхуаӏэм хуэдэу, гъащӏэм и щэхуу дэ ди акъылыр зыпэмылъэщын ӏэджэм нэплъысу щыта лӏы ӏущым и гур бампӏэм иӏыгъащ, ӏущагъышхуэкӏэ Тхьэр зыхуэмыупсахэм дежкӏэ нэрылъагъухэр къазэрыгурымыӏуащэм иризэгуэпу. Ар нэгъэсауэ къыдгуригъэӏуэн дэри абыкӏэ нэхъыфӏ дыхъун щхьэкӏэщ, и узыншагъэм щымысхьыжу, зыгъэпсэху имыӏэу тхэуэ, сурэт ищӏу, усэ зэхилъхьэу, пхъэр кърибзэу, жэз пӏащӏэр къищтэрэ теплъэгъуэ телъыджэхэр къыхиӏущӏыкӏыу щыщытар. Ар хуейт усэхэмкӏэ, пьесэхэмкӏэ, рассказхэмкӏэ, ахэр щахуримыкъужым деж сурэтхэмрэ скульптурэхэмкӏэ е жэзым къыхиуӏукӏа пкъыгъуэхэмкӏэ дахагъэм хьэщыкъ дыхуищӏурэ ди псэр нэхъ щабэ ищӏыну, ди щхьэр нэхъ лъагэу дигъэӏэтыну. Ар ӏэмалу Тхьэм кърита псомкӏи хуэлэжьащ ди псэр дахагъэм, ӏэфӏыгъэм, гуапагъэм яхузэӏуихыным. Абыкӏэ Борис хьэкъ къызытринэжакъым, ауэ дэри дызэрыщытауэ дыкъанэри, езыми жьыгъэр къылъэмыӏэсыпа щӏыкӏэу и гуащӏэри и гъащӏэри ӏэщӏэухащ. ӏутӏыж Борис и гущӏэгъщӏэлъхэм языхэзкӏэ сухыжыну сыхуейт. Пэжкъым. Сыарэзыкъым. Си фӏэщ зэрыпхуэщӏын щыӏэкъым сэ зыми сримыщӏысу, ауэ сытми щхьэбжыгъэу дунейм сыкъытехьауэ. Сыкъызэрытехъуам ещхьыркъабзэу лъэужьыншэуи сытекӏыжыну. Сытекӏыжынущ, къытехьауэ абы темыкӏыж щыӏэкъым, ауэ сэ сщыщу дунейм къытенэнущ си бампӏэ гызхэр, си гущхьэ къутахуэхэр, гъащӏэм гуэсшэну сызыхэта си псысэ щӏэинхэр. ӏэ пхъашэ куэдым яукъуея, гу пхъашэ куэдым дыхьэшхэн ящӏа си щыуагъэ ӏэфӏхэр. Щрепсэу ахэр сэ сыщымыпсэуфа мы дунейм, зы ӏэфӏым сылъэмыӏэса мы дуней дахэшхуэм. Мы цӏыхум езыр-щэ и гур, и псэр зэрыхуейм хуэдэ дыдэу-щэ дунейм тетыну абы абы хуэщӏауэ-щэ гъащӏэр щымыту къысщохъу сэ. Езы цӏыхухэм-щэ яузэщӏыжын хуейуэ, езы цӏыхухэм яубзыхужын хуейуи-щэ Тхьэмикӏ арауэ къыщӏэкӏынщ, фэ хьэрычэт фщӏэи, сэ берычэт фхухэслъхьэнщ щӏыжиӏари, шэч хэмылъу цӏыхухэм Тхьэм къаритым нэмыщӏкӏэ цӏыхухэми-щэ Езым куэд я къалэну, я пщэ къыдэхуэу къыщӏэкӏынущ абыкӏи. Мис аитӏу зэпэлъытын хуей псорикӏ хьэзыру дунейм щхьэ сыкъытемыхьарэ жыпӏэмэ, Абы ущыгугъыу дунейр епхьэкӏыу щытмэ, абы ущӏэгупсысу дунейр кърепхьэкӏмэ, гугъу дыдэ уехьынущ. Ауэ гъащӏэру абы ухуэжыну, ар уи къалэну Тхьэм укъызэригъэщӏар пщӏэжу ауэдэу ущытмэ-щэ, нэхъ псынщӏэ къыпщыхъуну къыщӏэкӏынущ. Апхуэдэу сызэрегупсысыр.